Tujing kah hin ibola taona ibanga thupi ham ti hi chomcha kasei nom, thao le te. Kathuseina lah a kalunglam pen chu jan lha ahi. Ka BP jong nem dan u chu. Kamit jong kaha jou lou, kachol dan jan lha. Ilampi u ihe uvin, chulai lampi vang hi, athikon khat kipo le thi teitei ding lampi. Kei jong damsel a kahung in jan lha vang chu kei khat kichai kahi. Gam hahsa tah, gam poimo tah khat a touna hi. Jan lha chu gal kakap lou vanga, kalungthim a hi poison kalah lah hah dan amun hi. Kalungthim a commando toh bulletproof pa ho kan tol to vai le, katija chu. Kalungthim a kasim thu a kati. Bulletproof toh aman athah ahung lhung pa hon tol to ding u. Hiche phei hi an kap diu a ho kagel lai. Sepai ho kaven, volunteer ho kaven. Mi manchah le ho manchah kibang tapoi. Mi strength le ho strength kibang talou ahi. Ama akibang lou khat kamandoh ni jan lha chu. Mi ho galkap le ho galkap pa kibang poi. Eiho a pa hi mulou a khen thei pa. Hallelujah. Amen. I that dinga, i man dinga hung khat jong chu lampi a BP stroke a khen lhu thei Pathen ahi. Lam aga kap ko ta ko, ti la kichai in. Kol phamei va jong that thei. Cyclone a jong pei chavai thei. Ale tui lam jouse ma thinglhang a um jai so jouse ko Pathen pan tui lam jouse an hon a le Meitei te ho nga banga kilet det dut jeng chu jan lha kan. Cha ho bulletproof jong aman thei lou diu kamu phat na chu cha chu nom tah kai mu lha ahi. Hallelujah. Ibola taona hi banga thupi, why prayer is so important? Ibola taona hi bang lom lom a thupi a, loupi a um tile. Eimiten alona ji hetlou hi tao ahi. Ibol thei pen hi sei ahi eimiten. Sei di vang chu phat di kihon popo a la, Sadar Hills di chu kati ja hi. Vot thro hi, vot thro kau bang. Sei di kichu te. Natoh di ti le khat khat a kigumang ve. Sei di, iti le vang chun kate. Mopui golvah na jong kache nom talou kei Sadar Hills a. Mopui golvah na la ding le hoitah dam ngai chu. Ito jong phe themkhat aum ngai. Ading doh jouse chun asei masapa sei jong sei, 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 sei. Sapte nachepi uva khantopi phem tile, work more, talk less. Thu chom sei in lang, na hatoh in. Ngaito ta. Tua KNF president pa hi kapa. A in a kaum chu tulai. Thaset kiti chu ama kamu lou. Vohcha vai jong angap cha. Bong vai jong angap cha. Farm jong kon jin. Ta nga mun sa langa, a kem va ho go lang ho khu. Touna sa jong ahi. Melei, bulei bol da jong ahi. Hilanga German bima bol sa chu thingnoi mi ho. Natoh sa chu. Go langa mo ten, lamlen bolna ang pang ji. Mi thase kiti chu. KNF president pa jong hi, thisan toh kituh lou. Eimite kikhel diu le tuna hi. Vetang tuna jong, election ibola boi ham, isei tam ji uva boi chu. Sei, sei, sei. Amaho chu na boi lou khat jong khu in sei popo le kisei boi chu. Min, miching ho chu na sei le, asei lhap hi chu. Eiho chu le boi lou khat jong khu sei sei u le. Tina kijen si tabang chu. Kisei boi. Kei pulpit bou hia ka thusei nahi. Chuvang ahile Pathen in sei tia ka sei bon. Ka kum lhah pat a ho sei vang hi. A sei lou phai kati. Pao tam lou phai. Tua jong bang ka la dunga gal i bol uva, gamtin i bol uva, gal jong kap ding, lim le loi group jong um ding. Hiche a hi tua hi, i nam lamkai ho kambin na tamtah i bol. Meipum i la diu, soi i bol diu. Gal hitia kicha, gal themkhat ahung thip teng le, NIA te ahung teng le chun, ijat kiladoh am ti khon khol diu chu, na sel thei lou. Sopite i bol jouse u hi tuni. Thipchet i bol. Jan la themkhat ka sei tan. Tunia i bol a, taona hi important ham? Khatna. Point by point a ka sei ti. I bol a taona hi important ham, ati le mihem kiti hi bulhing lou kihi. Sapte, no one is perfect. Na. Hijeh chun tao hi ibola kitaona ham tile, i lhin louna, i hat lou jeh a kitao ahi. Ka hat nom e tiu sin khut dom tiu. Ka hat nom e tiu sin khut dom. Mihem chu ipi kisei uva, i tha dam a, i tha bei le, imacha kibol doh lou. Hat ngai, dam ngai. Gollhang ho na dam nom ve, gollhang ho. Volunteer ho. Ka damsel nom e tiu sin khut dom tiu. Galkap kiti mi veise pang lou ji. Tu chunga galkap ho hi asei uva ahile, gollhang, drug addict ho, ju nea, ken kasei chu, ju kham a na thi sangin, ju nea na thi sanga, bang kala ga thin kati. Khuti le, na status a hoi kati. Ahi chu thi thotho ti chu la. Ta Meitei ni thao le kipun ahi chu, ahivang a, gal a bei teng le na ve tao, drug a thi di tama tao chu. Chu hilou diu ta. Gollhang ho, hat ngai hi naote ho. Ahi chu ipi ham tile, prayerless is powerless Christian. Mi chu tao lou a la tha nei lou chu. Tha na nei lou chu. Thilha kaose na kichat ho jong atao hat ho chu. Thilha khat eimi, Tamenglong a gul soh thei lengmei khat chun asei chu la. Atao ho hi, lhagao a hinna nei ho hi, keiho mit na avah in kave ngam pouve. Pathen thangvah in. Vah jeng e ti chu. Gucha khat chu, theiphung a akal pet a khun torch light alen tah khun kap le chun, pho pho ngai lou chun kitang le jeng di, kicha behseh. Vah. Paul jong chu Pakai Jesun akimu peh a vah kho chu. Thu jeng e chu. Lama. Thu jeng e chu Pakai nang koi ni ma thuk lal dan dan chu kihou masang a thu masa ahi chu. Pathen vah chu kati. Thuk lal dan na. Power. Hijeh chun, no power, no prayer. Na tao lou le tha na nei lou ding, na tao le tha Pathen na pe ding chu. Psalm in ipi asei em? 29:11 a khu ipi asei em? The Lord gives strength to his people and bless his people with peace, ati chu. Pathen in amite thahatna pen, chamna le lungmonna chu ataote ahi ti chu. Hallelujah. Na, Pathen hoilai mun a hi thahat ipi em? Na tao teng le Pathen in thahatna pe chu. Matthew bung 4 vetna le Pakai Jesu Christa ni 40 le jan 40 an ngol in atao in ahi. Angoi deh tan lhepna toh in Satan toh kitoh in, chutin vantil ahungin massage abol e ti chu. Hallelujah. Thahatna pe chu Pathen thangvah in. Jesu sopite ho, thahat kiti hi kimoh chan ahipoi, atao ho. Taona maho jousen experience anei hi. Ipi ham tile, an jong hi, An ngol a taona inei teng le, isung jong hi dim ve ta det mo ma. Ahivanga, an ngol a tao hile, mo ngol le chun, 12 na pha masang le sung jouse a khu music jat jat hung doh chu. Chu, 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 chu. Chararararot, charararot, jat jat music hi chu. Asung damlou. Ahivang tahsan anei tah na tao uva le, Pathen in tha napeh chu kidang tah. Hallelujah. Paul in ipi asei em? Philippi bung 4 chang 13 a, "I can do all things through Christ who strengthen me." Eihatsahpa Christa Jesu jal a ijakai bol thei kahi. Koi ho chu Pathen in asuhhat nam tile, atao ho chu hiche Pathen in asuhhat. Hia naote ho jong tuna kasei nom chu, buffer zone a nache teng ule, duty napo teng le, lungset tah in thu chavai nasei sangin, Meitei ho nadai sangin, Meitei ho nahouset sangin, nalunggil in taovin lang, gal nakap teng ule, nalunggil in taovin lang kap tan. Pathen in koi chu thahat apeh am, ataote thahat apeh ahi. Hallelujah. Hia chu Christian khat chun hat ing kate, iti le tao te. Eimite, ihat mo napen u hi, taona program a kigon le koimacha hung hi. Bong akitha, sel akisa, ahile vang. Jaingang masala nama le, kou ngailou chu, uicho jong hung, kou lou sese hung ai. Jachat um tai. Nehna ding muna mi tam, taona ding muna mi lhom. CoTU prayer cell jong hi galsat mong mong hita chu na, ahivang kachenau hi mun hahsa ngen in ti mi kikhom tam lou ve. Kol khat chan, pi bol vang va, koima chang che lou khu te, eimite kitaimona chu chu chu. Hello ha, mi atam a la chan thupi, mi alhom a le ti chu. Atam a tam kikhom jongle, lhagao a tao lou ho chu kan lou. La, Pakai Jesu achangseh a tao, achangseh a thil a jouse achai chu la. One man army. Mi tamtah tao thupi lou. Matthew a sei chu la. Hello? 18:20 a khu. Where the two or three gather in my name, I am there in their midst, ati chu. Alah uva keima ka um e, ati chu. Pathen thangvah in um e. Amen. Hello? Population ngailu pho le taona. Galbolna ding. Khompi vang chu population ngai chu, mi atam ngai chu. Taona mi atam ngai lou, nang le Pakai na kikhop le kicha. Tu party chu taona. Meilhou lungdong chu la Christian ho na taona boncha na pao suh ken, koiya pen khu Pakai Pathen na ngai tam ati. Khat khat in kilha ve na ti. Na. Ahile kei le ka jolpa hi New Lamlen a kahung tao tu chet ne le ka kom ka vel a ho khu ataona jong chavei doh ji ta chu jeh chu. Kaulun Meng kiti khat um in tin Lalkhosei le Solal tao ve ka vet vet le Jesu hi ana ngong hi tei tei di. Ka kisen tho ji lon, ka pen ji lon chu. Taona kiti shouting jong ahipoi, taona kiti hi sermon jong ahipoi, taona kiti hi Pathen koma lecture ngai lou ahi. Hin Pathen advice kibol ji ve ta. Hin tham in lang, hin khoi in lang, hitin in bol in lang, Pakai nei dinpi in lang, ka ma langa, ka nung langa, hiti chun na vantil ding ti suggestion kipe. Pathen chu bol ding helou i ba asa ji. Taona kiti chu advice ahipoi. Taona chu chu lecturing ahipoi. Taona kiti chu sermon ahipoi. Pathen chu kihou ahi. Two men ahi, mi ni kihou ahi bou ve. Hijeh chun tuna mi tam ngai poi. Tao kiti hi bol teitei ding important ahi, ajeh chu Christian te dinga tha ahi. Hallelujah. Amen. Tuna i gamsung uva hi, i nam u damlou lai ding chu, i nam til haosa ho tao lou lai. I nam sung damlou lai ding, ajeh chu, thingnoi lamkai ho, Pathen angsunga tao lou lai. Political leader ho, tuni chan geiya, dilsu a, lung kisih a, lunghei a, tao lou lai chu, i nam u dam vah lou ding. Nam khat dam ding ti ti le, alu dam ngai chu. Tuna na lu nat bana khu gal na kap thei lou chu. Na lung avai a ele, iti gal na kon na. Kon nang chu gal na sol. Na. Tahsa jong asang pen, apoimo pen hi ka lu hi chu. Lu hi. Na, lu hi anoi langa mam, chung langa mam gol ho. Ha? Chung lang chu la. Koima cha lu chu to am lou chu. Lu am chu sangpen am chu. Lu hin asangpen am sese a, tahsa hi lu nachasah chu. Natoh khoi ta, akhoi. Nakeng khoi ta, akhoi. Ahi chu pa sese a chon chu tahsa hi. Mo cha cha lou chu. Amo ai chom chom a che lou chu. Keng teni hung ta kitho thei da. Che che na kilhon lhon chu. La, akitho da. Eiho, eimiho hi, ilu a ding, organ in, amu a ding gel, a-oi a ding gel thei lou, ato ding gel thei lou. Malcha hui lou lai da kito, nato to kito. Na. Tahsa chu khat hi chu, ahivang nalang nei da hi, nalol ding sese nagel, nato ding nagel lou, nagil ding nagel lou, nathin ding nagel lou, nahol ding nagel. Malcha hui lou lai he, nato a tui chu, nato a he ta. La. Hinkho hi phatah a igel lai le, hiche chu. Ipi jeh a hi lhagao a itai hat mo ham tile, inam sung uva kalungdonna pentah IM ministry a kalutna hi, 1990 a chu, full time missionary a kalut lai tia IEM, Indian Evangelical Mission a. IEM tia na hat bol pen hi taona ahi. Prayer cell ati uva, amun amun a mi ni, mi thum tou khom in tao ve to. Eiho chu group ma hui ta kitao chu. Kolte ho khu, two by two. Abang le mi thum, abang le mi li, mi ni, ahi ta, taona kimang. Ahivang mi chu, mun chom chom a, thousand, thousand kikhom jong le, khatvei tao a kitao. Taona thupi sah ta. Mission field a jong prayer cell. Akipatna chu prayer cell. Taona kibol ahi chu. Eimi ho hi ipi ti dan a insung hi ba boi ham tile, nupa tao khom thei hi nupa hi lom a lou. Jingkah a thoudoh a pat a khu good morning umlou chu, bad morning a kipan. Taona hi important ahi sopite. Pathen tha. Hallelujah. Na, important ahi. Anina ibola taona hi banga thupi ham? Pakai Jesu Christan akhohsah ahi. Thil kiti hi lamkai hon akhohsah, nampi lamkai in akhohsah. Tu chunga kei kalainat na ma chu, nampi lamkai ho hin akhohsah pen diu hi separate administration di chu. Hello? Separate administration akhohsah uva ahile, lamkai hon decision alah u hi dih di chu. Separate administration akhohsah lou uva, sum ikhohsah jiu va election ibol khel khel jiu. Na. Tun jong ikhosung tamtah boina ipi jeh ham tile, haosa hon gam akhohsah, mi khohsah. Khochak a ngailu ve lang haosa chu khochak a ho hi, khosung mi ho hi, haosapu dingin thingam le haosa jang ngailou chu, haosapu security chu khosung mite kei. La. Tai ho, eimite hi, agam neipa jam masapen. Agam neilou sesen, gam kinga. Ima hi, lungdon mana, ngailutna a gam kihuh jong hilou pi chu, lungdon mana, ithi sanga ta kipang. Kisei sei le, haosa hon itha nom ding. Hijeh chun, Kangchup a khom haosapu akho dalha louva, ahung chu kasopipa jal Pathen kathangvah. Haosa di bol diu va le, haosan gam adalha. New Pangsau haosapu chu, kasopipa chu. Kan gupau chu, inkoteu, i unauteu, Paite ho toh kihet khel jeh a, Lamka langa, i kidaldal lai, in i kihalpi lai uva chu ka, New Pangsau ahal diu va hi. Akhomi jouse kiseldoh tauvin, kei vang hiche gam a kivui dinga, hiche gam ngah dinga Pathen eikoi ahin, adang sese nahin hin ding kakivet ta diu ve chomkhat atia. Ama hi hovin a kot kikha khum a, ihal jongle ihal lih diu, ithao jongle lai mun a thi ding kahe ta, khao ding pon a kisila tao chu ong. New Pangsau hal dinga che jousen thumvei che uva ZRA ho fail. Akho apha kon sese van kihima guju a, ameisu ding jouse, achoi ho jouse, twi kona kai thei talou. Akon kit u le army toh kitoh uva, kikap to uva, amaho jong boi chu kisukha um kit. Akon kit u le go ju kit phat na, hiche vang hi Pathen in aumpi mong mong ahitai, ibol u le hoi thi lou diu ahitai. Neupang sang lamlen pam tah, ahal, ahal, ahal bai na ho kang, pon len tabang chu, ahal bai lam thet lamlen pam a chu, hal lou a mai. Haosapun gam anga. Tuna kasei chu, Pathen in gam hi eipeh uva ahitan, ngah uvin ahitai, ijam uva ahile, kona ngah dam gam. Hijeh chun tunia hi, volunteer gol ho kamu te, respect kabol chu kei. Lamkai len ho sanga tuna, meipum choiya, cartridge choiya, buffer zone a um ho hi, respect kabol chu kaja chu. Hello? Tamenglong gam idalhah. Ijam jam jeh uva mi hin refugee tiu chu. Ibe te ho ko beta. Gal asat u. Agam u mang lou. 1 inch jong mang lou. Hichu chu gal dihtah. Tuna gal isat uva le, igam mang lou ding, mi mang ahi dam, athi jong um ding, amang jong um ding, thisan naisan jong ikai ding chu, keiho jong, kun ja nam ipi ti thi koima chan kihe lou. Vannoi leiset gam chu. Pathen in, ahat hat apeh bou chu. Map a khu, boundary a khu, imin kijih lou. Paper a kijih chu, Kuki land. Nagaland, leiset a kijih a, Kuki land. Kamu lou e. Nagaland um lou e. Ahat hat land. Amen. Ahat hat land. Tang Kuki land ti hi ta. Kuki land kiti hen lang, kijam jam le ipi Kuki land dang. Ajam ho land hi. Kangchup Chingkhong, la mo na sei chu la. Kangchup kiti ho, Pajang kiti ho, boncha kei a khu Manipur, khat, Imphal West. Imphal West hen lang Su West in tin to West jong le, i to pha teng le, eiho e tha nei. Lama. Vanleng jong na sei phat le va ken kai e kan tha chu la. Min vanleng a sei phat va kai e kan tha. Kai e so jong lou bu chu. Air hostess hon thupi tah a vet nung pa. Aman jong tamtah kipe a, e tha khum lou dia, sa pamai kasa be sa, e kan tha pi. Tuni hoi tan gel. Point ni a, Pathen in akhohsah chu taone. Hallelujah. Ahi vai le sao chu, Tavi lung ol pe, tavi lung ol ol pe, ti chu la na. Lo mo? Tavi genthei pe, tavi lunglen pe, ti lo. Tavi lung ol pe de. Pathen toh umkhom dei chu. Pathen toh i umkhom pet hi, Pathen toh hoitah close tah a i umkhom hi taona hi chu. Kei kanu hi, lekha jong ahet lou, Bible jong asim thei lou, ahivang kanu chu tao hi chu abol thei. Jan pung 3 le, jingkah pung 3 le thouva, masa khun masanga, a khun masanga, thouva, cha toh kiteh hi chu kanu hi. Kapa toh kinai jong le kor kikha khum a tao ahi. Kapa bou adon lou. Anchang aham ding le anchang phung a tao. Chang aham ding le chang kul a tao. Kapa na val behseh ati chu. Chang vo lai a i tao tao chu ipi a vel vel a na tao ham ati chu kapa. Kanu chu tao, tao, tao. Hiche tao, tao nu nao bua chu suldal kijil ahi chu. Pathen taopa nu. Hana jong chu tao, tao, tao. Hiche pa nao bua chu Samuel kijil ahi chu. Miriam, tao, tao, tao. Koi kijil am? Huhhingpu Jesu kijil chu. Eiho chu le, tao lou, tao lou, tao lou, ipi kijil am? Louna ding pa kijil. Acha gu ding pa kijil. Bong gu ding pa kijil. Hallelujah. Ka jolpa hung ding to. Ka jolpa hi, jana lentah kanei chu. Ama jol kahi jong Pathen kathangvah chu. Atao hi nasa chu ka jolpa hi. Aman hitia asei chu, dahdoh lou velin, khovah ken tao te, dahdoh masasa, oilou, dahdoh lou. Tulai imai suhlut ding ti chu. Ka lunglal jeh a chu adon lou lou se hi. Val mong mong chu. Abol ngap chat chu. Ama toh kivop jousen, ka golpa toh kivop jousen asei hi. Man of prayer, chu taona kijou lou. Ahile chu, tao, tao, kap puma, kichun chun a tao pa chate, khat cha lou ne ai nem lou chu la. Achate boncha service nei. Namu tauve. Pathen in taovin ati le, aphat jeh a taovin ati chu. Nupi khat in khaini angol lal mana. So la na pao doh sei, khaini thu nasei, nasei jing in. Bible la khaini nei min ti jong kasim doh kha. Kei jong kalunghang a. Kei jong Holy Bible hi khup athala kale tan. Khaini na, ana ha bol vin, ane ne vin ti, akisun. Na tia kasei. Tuna nute ho. Tuna mi thum mi li natao a, Pathen in Meitei ho chunga gal asat le, nang meipum sanga pha jo ahi. Pathen in tekah khat a Jun Susinga in gal kakoi lou ding ahitai, akoi thei chu. Tuina jouse anhon a, phaitol a, aboncha kei baptize abol thei chu Pathen. Taona baiya jouse khu, ichung vum vum a, gun ho jouse, gun hom, jou tile Peter langa, jil hom. Hello, hamo. Eiho a, Peter, sing da da. Nikhat a, tuipi, tuina jouse Pathen a, nai le, ngai le te khu baptize, pastor be hela, aboncha baptize abol. Hiche ho gel tau. Na tao a, ha tao a, tao a le, upai neilou teng le Pathen in alona jeh het Pathen in. Ba, gal bol thei uvin Pathen in stop eibol thei. A in jouse earthquake. Ahivang chu kalunga kagel chu. Pakai ling keiho san lang thanggal bal aboncha hot chimin ti chu la Pathen bol dinga sei di chu melse a kasei lou thu a kalunga kagel chu. Ling kaga keiho sa 9 point, 11 point ho a earthquake ling a keiho ahile. Paona baiya, thanggal baiya ra khu kap kap ngailu bahai, tu ba kap ngailu pi chu. Aboncha jal. Hallelujah. I taona vat nalai chu me. Pathen in akhohsah hi tao hi. Ipi a taona thupi chu, Pathen toh kiloina hi, Pathen i kiloi diu hi athupi sah hi. Eimite hi kiloikhom hi, ibol thei hih beh uvin. Eimite kitona pen khat kasei teu nupi ho, nupi hon thu ahe ji. Eimite kitona pen khat kasei teu. Ha? Kitona pen. Nasei, asei lou lou. Jou kasei lou. Nasei kha pau pau le. 100 namu. Newspaper chu Women Society newspaper. Thu kiti chu pasal in aja ho hi. Abai ni nunga la. Numei ho hi la, pek pek la, ni chu numei ho lai. Tua hi, akikap tu pet tau hi. Ipi tiang te mi thu mi li a, athi ta. Okay? Lai. Ipi a kitona pen gol ho gasei teu. Amai khat ve ja ita chu ja san sei lo. Amai ja bang pe hi ve ta. Okay. Tu pen ta eimite i kitona pen u chu kito mo. Kito di vai dei lo he lo. Gangte ten hilele ati khu jao teitei chu hoi. Ahile tuna i kitona ding khat sei kate. Taona i hung kito teng le na ve tau, i kito teitei diu. Sap ten hiche proverb anei ta. Hichea chu bang laiya tah uva sapte khun. Kitoh hi galjo nei ti het uva sapte khun ipi jih uvam. A family that pray together stays together. Atao khom thei insung chu, cheng jong cheng khom teitei ti chu. Nupa jong, insung jong, nam jong, hoitah cheng ding, hoitah kitoh tah panlah ding tile, itao khom thei ti. Itao khom thei tokah uva itong le ikitoh lou ding. Tuna question kabol chu Kuki Inpi ho. Assembly nei masang uva, mitlhi longa tao khom thei uvem kati ka question. Hallelujah. Tu jingkah keiho ko tu ho chu lockdown chu jingkah kahung tao khom masat u. Movement chu chu. Gol ho na vai kon teng le, commandant pan taona man ding na tao khom masat ding. Iha tao khom vai le hong kikinai, Pathen toh kikinai. Leng asap in ipi asei em. Psalm 73:28 a khu ipi asei em. Kei dinga Pathen toh kinai hi thil phapen ahi. Pathen toh kinaina chu taona ahi chu la. Atao lou chu iti Pathen toh kinai da. Pathen toh kinai theina pen chu tao. Taona ngailu te. Athumna chai dang kati. Taona kiti hi, athupi dan hi, Pathen natoh ding kipe ahi. To give assignment to God. Important ahi dan chu. Pathen hi atoh ding kipe ahi. Hallelujah. Pathen akidon na tah khat um chu. Christian nahi tauvin, nasot tauvin, kei jong Christian kahi nasot tan ama, kei kapengthah na chu 77 bou ahi. Kapengthah pat a ka experience hi kati. Pathen natoh anom e, anom e ti ho hi ipi jeh ham ti Pathen natoh amu ding chu. Pathen natong tong jeng, Pathen natoh kimu lou ho hi. Pathen natong cheh uva achol achol chu. Eiva tuni chan gei Pathen na, ken Pathen na katoh kahet lou, Pathen in solalna atoh bou hi kasei chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen na. Kavailhun, kavaikonna tuni chan gei dammo a kondoh, dammo a lhung. Katoh kha lou chu. Ei chu Pathen kei ding natoh. Natao teng le Pathen in nana toh ding. Natao teng le Pathen in nanam ahuh ding. Natao teng le Pathen in nang ding gal asat ding. Jan hi kathu jah chu nakho uva jong Pathen natoh tamtah kilang ta chu la. Bomb an kap mong le nakho uva khat la pohkeh, nakhosung uva chu la pohkeh lou. Hilai sese lou chu, Sugnu. Last batter Sugnu a chu. Bomb akap jouse in koma chu jouse khatcha pohkeh lou. Phai le chu jouse pohkeh chu la, mi umlouna pohkeh chu ipi ho. Blank fire kiti chu sappao a chu. Hello. Hui akap ngal lou le ipi ho. Mi umlouna pohkeh chu silou chu. Ipi jeh ham tile, nampi taona kinei chu la KNT in. Amun amun a houbung tao chu la. Mipi galjam sese tao chu la. Ahivang tah kavet na le taona hi galjam ho khat beh. Galjam ho alhasampi na pang kit. Ibola galjam ho ti, ahung lhun til a chu tao chu, ahi chu ration hung lhung lou lai. Tah ho, ration hoitah amu, government supply hoitah imu phat uva khu sun ilhung keke. Soka tah kichim lou kit chu. Soka. Ho het lou chu. Soka khu bomb su hen lang pohkeh le kati chu. Hethem. Eimite hi lungdon um tah ahi, sopite ho. Ahile, Kangpokpi langa cheng den ho, a in le lou kihal lou chu, taona man jong le thi deh duh chu, ei chu ama nei go toh kha lou. Tuna itao diu ahi achaina, itao teng le, nana het diu hi, pray with sentiment, i sentiment hi pohdoh a itao teng Pathen jong toh kha chu. Tu chunga ibola election hi kakha ham. Ken boycott bol u te. Vote pe lou te ti hi kei slogan chu. Pathen hetsah chu, i chu, na mi na sa ijat thi ta, naked parade kibol a, mi na lol ta na, na khut ta na, man thei lou na kibol a, hiche government, Manipur government letna dinga ti vote kipe mong mong chu, bet thu kati chu. Tu jeng a mi ni khut ta na, thingphung a ta, hicha vote lha chi thina la ho chu, ipi ham adoi u chu kati. Ka question ahi. Keima personal ka question ahi. Ka min thei lou ahi kei vang. Na min thei vang kati chu. Kong khan thingnoi mi order hi a, kilha lou ahi ti lou mo chu. Thingnoi mi order lou, order lou chu. Na sopi, na cha hita kibol chu. Tekah khat ni, na cha khat, na sunga peng khat chu tuni na itin kibol hen. Vote lha na chi dem kati. Ibola iche thei ham tunia? Masang lai chu individual a kivet phat chu, tua hi collective hita chu, nation hita chu, national movement ta chu. I nam pumpi uva kisugentheina chu. Tuna de kana Saikul langa mi ati le nam pumpi thi a lah ngai chu. Churachandpur a boi le nam pumpi boi hita lah ngai chu. Agamkai, agamkai a, lung kigel nalai chu lamkai. Pathen hetnau le i nam ngailutnau hi vat kasah chu kei. Tu chunga thipa, ajinu ding kagel chu. Gel dan a taona kikhel di chu. Tu chunga thi teni hi, nalai gilgan gel dan, tao to, natao kikhel di chu. Thil ho hi, kei a he tai kilah ding le, kimo um thim thei lou. Hijeh chun tunia, taona hi a important dan chu chomcha isei, Pathen boncha di phattheiboh tahen. Pha nasah u le. Tua hi Pastor Lalsei program ahi, namani hi kilheh lhon hen lang na. Lilin in, Sopi Mangkholen in lungset tah in la hen lang. Kati chu kakimano na hi ajeh um ahi. Goju toh le lampi kisuh lou aha sei. Hijeh chun kamachi lou a le jo le kagei nom lou ve theng tah sei ding. Thu le la hoilou la kangai jeh chun kajao lou mana chu Kangchup te ho kadalhah in gel hih uvin la lungset tah in. Kangailut jeh a keima voluntary a lha thum jen hi Kangpokpi Sadar Hills a hin khu kahung man ahin, tua jong August teng le kahung kile thotho ding. Ken Lamka lang hi kangailut lou nai pon, Lamka langa mi atam nai, Sadar Hills mi alhom e thusei. Lasa ding, lamkai ding, Sadar Hills hi kagel khohna asang in ahi. Incheng lal jong atam in, agenthei jong atam in, avaicha jong atam in, galmun jong hi alen behseh jeng e, Lamka lang sanga galmun hi Sadar Hills len e, i coverage. Amaho hi le Lamka a pat a khu Palin chan bep e. Amahon occupied area hi, neo a hi. Amahon border si hi. Eiho hi len val choi ta hi. Ta hi chi a, koi nu ham khat oi pu bang di chu. Ta hi hung kijol kit na, Phaileng mol langa, ne thei vai. Kichai chu. Saram Patong lam kiti chu, khao kol tabang jeng chai ta chi pe ahi. I boundary, eihon siri bol le, alet dan hi kati. Hijeh chun hiche gam hi. Tah tah kangai khoh ahi. Hiche kangai khoh jeh chu keiman, koiman eikou jong behseh lou, ahivanga chu. Kahung jamdoh pat a Sadar Hills langa MLA nu in kei hi, eina huhdoh ahi jeh a chu. Ama gamkai jong ahina, chuti le Sadar Hills mama loi le pai jong atamjo, Langol a kona kahung jamdoh pi atamjo hi Kangpokpi langa hung jam ahi chu. Kei tah jeng Kangpokpi a hi, koi pan tu sei le, kapenna gam dan a kageldoh ahita chu. I huhdoh te jong hiche gam hi a. Kabel masat jong hiche gam hi a. Ahivang Lamka langa hoi le. Kaloinu in kakichen ma uva hiche gam khu ana nei. 2021 a chu tehsepi in asah pan. In chu neocha jong asah chai kon chan ahi a chu tu petpet na lo thei chu. Ka in sah ban uva ahijeh a chu hilanga ho kana chu uva bou ahi. Thu le la ahung nom a, thu le la ahung hoi ahile. Adih tah gam hoi pen kiti le Manipur a eimite gam lah a hoi pen chu Sadar Hills ahi. I beh ten jong abeh lel. Meilhon jong abeh lel hi. Lamka lang hi behseh lou. Chulai hi chu eiho gam hi chu. Chihna jouse nom jeng ahi la. Paradise jeng chu. Non, Ponlien i che le a sese na mu ji uva hi, na lung neo hi a. Kei chotna jouse chon leu chun. Thipi thei e kati ta chu i gam u nop ta. Hallelujah. I thi thotho ding jongle, thipi thei ta kala ahi. Pathen phattheina boh ta.